pade rue kance senine Pak Kades, niki jamaah. Kembe saq bete penampilan no endah lontar no. Timaq penampilan, mulai ngesengas, mulai jeleng-lengeng. Lamun araq kepeng meli, laguq dendeq no, sombong mengkerek. Niki umur 70 taun, jalan-jalan kadu lepis. Allah. Astagfirullahaladzim. Allah. Dateng leq mall, dan sampai diri silaq niki. Astagfirullahaladzim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Salah satu cara tiang pelinggih senamian membahagiakan orang tua yang sudah meninggal dunia. Inget-inget saq wah mati. Lamun saq masih irup jaq kepeng mele niki nggih. Ini yang mati tiang idung niki nggih. Salah satu caranya adalah mendoakan dia. Lamun dengan toaq leq dunie timaq doa naraq kene, nunin kene diriq jamaah niki. Tapi kalau sudah dikubur dia menunggu. Sehingga di mana ngaji, di mana sholat, di mana zikir, jangan lupa kepada kedua orang tua kita agar Allah memberikan ridho kepada kita. Untuk itu di pengajian ini tiang tunas keikhlasan kita bersama untuk membacakan doa dan Fatihah khusus kepada kedua orang tua kita. Dengan iringan doa, saq masih irup, mudah-mudahan teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Bareng-bareng jamaah. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Fa alaika bid du'a, fa innaka la tadri mata yustajabu du'aak." Manik Rasulullah, atasmu selalu berdoa. Apalagi di majelis taklim berdoa, selesai solat berdoa, ada hujan doa, kita duduk berdoa. Silakan mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Fa innaka la tadri mata yustajaba du'aak. Karena leq dunie ni ndeq araq dengan nenaon piran yaq teterimaq doe siq Allah Subhanahu wa Taala. Untuk itu kewajiban kita hanya berdoa, yang memberi hanya Allah Subhanahu wa Taala. Kewajiban kita hanya meminta, yang akan memberi hanya Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan tiang pelinggih senamian saq hadir leq majelis taklim niki, pertame, kade saq teicanin bahagie irup dunie dan akhirat. Amin. Siq kedue, teicanin umur panjang saq barokah. Amin. Siq ketelu, teicanin sehat saq barokah. Siq keempat, teicanin rezeki lueq luas dan barokah, serte piran pun temeninggal dunie tetep dalam keadaan iman Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum kita mulai pengajian ini, mari kita membuka hati kita seperti biasa, membuka semangat kita untuk dekat dengan Allah dengan membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hayatul qalbi bil ilmi fatlub, wa mautul qalbi bil jahli fahjur. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak nikmat Allah yang diberikan kepada tiang pelinggih senamian. Nikmat Allah saq wah terimaq leq awak niki sangat lueq, jamaah. Sehingga Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha," manik Allah. Lamun tiang coba rekeng, berekeng-rekengan kance Neneq tentang nikmat yang kita terima dari Allah. Eleq uiq sampai mangkin, eleq oneq kelemaq sampai mangkin tiang coba rekeng. Rekeng, napi manik Allah, "La tuhsuha," ndeq tiang bau rekeng sekediq-kediq, jamaah. Hanya tugas kita dalam dunia ini adalah banyak-banyak bersyukur dan mensyukuri apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Hanya dengan syukur saja Allah akan menambah nikmat kepada kita. Allah akan menambah keberkahan kepada kita dan Allah akan memberikan senantiasa hidup bahagia, senang, gembira dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Untuk itu, pagi ini, apapun yang kita terima, berembe pun ruen rezeki saq teicanin siq Allah Subhanahu wa taala, berembe pun keadaan saq teicanin siq Allah Subhanahu wa taala, mari kita hadapi dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Kali sekali, jamaah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalam Al-Quran, Allah menyebutkan, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur," hanya sedikit hambaku yang bersyukur. Dalam 1000, kalau ada 10, kalau ada 100, kalau ada dua atau tiga, jamaah. Tetapi tiang yakin, kita semua yang hadir hari ini, insya Allah, dengan kehadiran kita di majelis taklim, ketika ada datang jadwal, hati kita sudah tersentuh untuk mau datang. Itulah keimanan yang tertinggi pada diri tiang pelinggih senamian, jamaah. Ketika ada pengajian, ada bergetar hati kita untuk datang. Itulah keimanan yang sudah membekas dan membara dalam diri tiang pelinggih senamian. Karena dalam hidup ini, banyak orang lupa kepada Allah ketika dia diberikan kekayaan. Banyak orang yang ingat kepada Allah ketika dia diberikan kemiskinan. Nah, kita semua yang hari ini diberikan kekayaan oleh Allah, gunakan kekayaan itu untuk dekat dengan Allah. Hari ini yang kita diberikan kelebihan kecantikan, kesehatan oleh Allah, gunakan kecantikan dan kesehatan kita untuk sama-sama dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah cerita yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada sahabat yang dekat dengan Allah. Ada yang sahabat sangat rajin ibadah kepada Allah, tetapi dalam keadaan sakit, dalam keadaan menderita. Akhirnya Allah memerintahkan kepada malaikat, "Eh, malaikat, coba lalo uji dengan eno." Saq telu niki, jamaah, araq saq tedait penyakit lepra, araq saq botak, araq saq bute. Subhanallah. Ndeq saq botak sekedar ndeq naraq bulun, wah botak, wah korek. Nah, niki jamaah, ini cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya malaikat diperintahkan oleh Allah, coba tes netu, berembe ruen iman. Alhamdulillah, malaikat datang. Pertama dia datang kepada orang yang sakit lepra ini, jamaah. Malaikat bilang apa? "Weh, aku ni diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kemeleq?" "Oh, enggaqan kemeleq. Kadeq saq engkah lepra, kadeq saq engkah koreng, kadeq saq engkah bodol-bodol. Subhanallah, wajib dia ibadah juk meleq. Oh, bagus. Akhirnya namanya malaikat seret, langsung dia sembuh. Teketuan kemeleq saq kedue. Ape meleq? Meleq sampi. Masya Allah. Akhirnya dikasih sapi oleh Allah, tetapi didoakan oleh malaikat. Woi, mudah-mudahan sapi ini membuat dirimu kaya. Subhanallah, bilang taun beranak sampi niki jamaah. Tiap taun, akhirnya den semaiq eleq bodo beraq kelueq sampi ni jamaah niki silaq. Saking banyak sapinya jamaah. Akhirnya malaikat datang kepada orang yang botak. Botak, malik wah koreng konceng jamaah niki silaq. Dateng malaikat, "Oi, ape meleq?" "Enggaqan meleq, kadeq saq tewoq bulu, kadeq saq engkah koreng, kadeq saq gagah." Disulap oleh malaikat dengan doa dari kepada Allah Subhanahu wa Taala dan dijadikan botak berhenti dan dijadikan orang gagah. Ape meleq? Onte. Subhanallah, dikasih onta oleh Allah Subhanahu wa Taala. Setelah dikasih onta oleh Allah Subhanahu wa Taala dan didoakan oleh malaikat, ape nin tedoakan? Mudah-mudahan onte ni, ie entam yaq jari sugih. Subhanallah, begitupun dia, ontanya den semaiq taoq leq bodo beraq masih jamaah niki. Saking banyak ontanya jamaah. Akhirnya malaikat datang kepada yang ketiga, yaitu orang buta. Subhanallah, jamaah, inilah dia rajin ibadah. Biar dia buta, rajin ibadah. Dia datang ngaji dan segala-galanya. Datang malaikat beketuan. "Oi, eh, buta, ape meleq? Meleq gegitaq." Dia memang gegitaq kami. "Oi, lamun gegitaq ja bacu-bacu tak baca Quran. Bacu-bacu tak baca Quran. Bacu-bacu tak lalu ngaji. Pacuan barang ni ya kentang." Ha, bagus. Akhirnya sep dibukakan oleh Allah penglihatannya. Ape meleq? Bembeq. Bembeq meleq jamaah. Akhirnya dikasih kambing oleh Allah Subhanahu wa Taala. Setelah dikasih kambing, tedoan si neneq, berut si malaikat. Mudah-mudahan sugih si bembeq ni. Alhamdulillah, bembeq niki bejari jamaah. Den semaiq leq bodo beraq masih niki jamaah. Sudah banyak niki silaq, onte banyak, sapi banyak, bembeq banyak jamaah. Akhirnya berjalan waktu, sudah lama, sudah jadi orang kaya. Sudah bembeq toto taoqn, sampi toto taoqn, onte toto taoqn. Coba dicoba lagi, diperintahkan oleh Allah malaikat ini. "Eh, malaikat, coba lalo juk ketu nani, wah sugih ruen tie," unik kene. Dateng malaikat. Malaikat datang kepada orang yang sakit lepra. Dalam keadaan sakit lepra, berembe entan sakit dengan nu jamaah. Lepra, koreng, budu, nunas tulung. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Anih, yam kembe?" Nen kene, "Aku yaq ngendeng tulung, ndeq naraq sika besuntik, ndeq naraq sika beroat, be gamaq sampi mane-mane sekeq." Karena muke inget laeq, kamu wam congkeng koreng, kamu laeq wam lepra, kamu laeq wam budul, anu jeleng ngam laeq, coba bek sekeq. Ape nin jamaah? Enget-enget, ni tetadeaq warisan isiq dengan toaq. Ndeq naraq dengan doean, eleq laeq gagah, eleq baru lahir, unin jamaah niki silaq. Akhirnya malaikat bilang apa? Malaikat mendakan, "In kazabta, lamun yaq bohong, lamun yaq lekat, yarji'u ila makanil awal, yaq tulak eleq kejadian seawal." Subhanallah, tanpa tunggu jam, tanpa tunggu waktu, langsung jari dengan koreng, sampi langsung mati kena PMK. Nah, kena mulut dan kuku silaq jamaah. Inilah Allah. Kalau Allah sudah mau mencabut kenikmatan seseorang, kalau Allah sudah mau mencabut harta seseorang, kun fayakun, jadi dan jadi, hilang dan hilang, berangkat dan berangkat. Itulah azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, datang lagi kepada orang yang botak. Dateng botak malik jamaah. Malaikat botak jamaah niki saran malaikat. Berembe-rembe tan mele, lamun nie mele enges-enges, mele lengeq-lengeq, mele botak dateng. Oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, begaq gedek ben botak laeq muah sindir keni jaq uni silaq niki jamaah. Ape mele em? Oh, laeq muk taon side wong botak. Embem jelang, mun nani endeng tulung, kadeng saq berembe tan tewoq bulu, yaq kendeng, mane-mane untem sekeq ie seka beroat. Jawabannya sama, bahwa enget ni warisan leq dengan toaq. Aku laeq ndeq kuah botak, aku laeq ndeq kuah jelang, eleq sugul, eleq sugih uni jamaah. Sehingga apa katanya? Malaikat pun berkata, "Ndin mele jamaah." Malaikat berkata, "Kalau kau bohong, Allah kembalikan ke tempatmu semula. Tanpa tunggu jam, jamaah, langsung dia botak. Alhamdulillah, ontanya pun kena penyakit dan langsung mati semua, jamaah. Yang terakhir datang kepada orang buta. Karena orang buta ini, subhanallah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buta niki, jamaah, malaikat datang. "Ngendeng tolong, berembe entan kadeq saq bau beroat kadeq engkah buta." Dia bilang apa orang buta ini? "Bait mbe meleq. Karena ini adalah amanat dari Allah. Ambil mbe saq kebutuhan, silahkan ambil. Kau berobat ke mana kamu mau." Ia unin bejawab, jamaah. Alhamdulillah, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari cerita ini, tiang harapkan kepada pelungguh senamian, saq sugih jelo ni, enget-enget saq entam jelang laeq. Nggih. Saq sehat jelo ni, enget-enget saq entam wah sakit laeq. Nanem ngeleleq julu nuwiq wang tame rumah sakit. Nanem tao lampaq suatu pada saat dulu kita pernah menderita. Semua kita pernah miskin, Bu. Tidak pernah ada lahir dalam kaya. Wah, hingga selalu boyok kepeng, toto lain, jamaah. Hari ini bisa kita pakai jilbab yang bagus. Dulu nyinggaq-nyinggaq ndeq tetebing, jamaah, niki silaq. Ya, singgaq-singgaq beras, toto lain ndeq tetebing, jamaah. Hari ini Allah memberikan kebahagiaan kita. Jangan lupa penderitaan yang pernah kita alami. Inilah makna cerita ini. Karena manusia lupa kepada Allah, mun lupaan diriqin saq entan wah menderite jaman laeq. Mun lupaan diriqin saq entan wah susah jaman laeq. Mun lupaan diriqin saq entan wah jeleng jaman laeq. Kalau kita ingat kehidupan kita yang dulu, insya Allah kita akan menghormati orang lain. Kita akan menghargai apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dengan demikian, itulah puncak syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ibu, alhamdulillah. Nah, mangkin, siapa dalam dunia ini semua bercita-cita agar menjadi muflihun dengan saq bahagia. Ternyata di dalam Al-Quran, untuk mencapai bahagia niki, ada dua senjata yang diberikan oleh Allah. Yang pertama muttaqun, yang kedua muhsinin. Siq pertame takut juk Neneq, siq kedue selalu berbuat solah leq dunie niki. Anu lueq dengan rajin ngaji, laguq ndeqen sembahyang. Anu lueq dengan, subhanallah, alimnya luar biasa, laguq pengerumun tutu taun. Anu lueq dengan ibadahnya rajin di dunia ini, laguq nu lueq kancen ndeq bekewaq. Sehingga ingat, ada dua jalan yang diberikan oleh Allah kepada tiang pelinggih samian. Yang pertama adalah muttaqun, yang kedua adalah muhsinin, yaitu senantiasa berbuat baik. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna rahmatallah qaribun lil muhsinin," karena rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang yang berbuat baik. Subhanallah, silaq mangkin ite saq rajin ngaji, belajar berbuat baik kepada semua orang. Ahsin kama ahsanallahu ilaika. Muq silaq yat bareng-bareng berbuat solah sebagaimana Allah telah berbuat solah kepada tiang pelinggih senamian. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang orang-orang yang selalu muhsinin. Hudal wa rahmah lil muhsinin, manik Allah. Allah akan memberikan petunjuk, rahmat kepada orang-orang yang muhsinin. Mbe dengan saq muhsinin disebutkan di dalam Al-Quran? Yang pertama, alladzina yuqimunas salat, dengan saq selalu gaweq sembahyang. Siq kedua, wa yu'tunaz zakat, dengan yang selalu percaya wajib dia mengeluarkan zakat. Yang terakhir, wabil akhirati hum yuqinun, terhadap akhirat dia yakin. Sadu tentang mati, sadu tentang alam kubur, sadu tentang siksa kubur, sadu tentang azab kubur. Tetapi kadang-kadang ndeq tuah periri amal teleq dunia niki, jamaah. Sehingga orang-orang yang jauh dari nikmat Allah, orang-orang yang paling dibenci oleh Allah, orang-orang yang tidak diterima doa dan solatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama adalah orang-orang yang percaya tentang kematian dan azab kubur, namun dia tidak pernah memperbaiki amalnya di dalam hidup ini, jamaah. Musilaq mangkin, karena kita yakin dengan adanya alam kubur, kita yakin tentang adanya hari kiamat. Silaq mangkin tiang pelinggih senamian, at barang-barang periri amal, at barang-barang pelueq amal, mumpung tiang pelinggih senamian masih teicanin kesempatan irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lagi sekali, muttaqin, muttaqun dan muhsinin ini tidak boleh berjauhan dengan tiang pelinggih senamian. Begitu kita takwa, kita berbuat baik. Begitu kita berbuat baik, kita senantiasa bertakwa dengan satu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La'allakum tuflihun," kadit saq teicanin bahagia eleq dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ilahi nas tulil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sebagai pengajian tiang kali ini tiang bagi jadi dua sisi. Sisi yang pertama adalah untuk peringatan kita kepada tiang pelinggih senamian saq wah toaq. Napi manik, napi basen ulama, "Innallah yabghudu salasatin nafarin, yabghuduhu li salasatin minhum asyaddu." Allah meriq leq telu manusie, laguq araq malik telu saq lebih lebih tekemeriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan ite sekedar temeriq, dendeq saq sere temeriq jamaah. Saq pertame, awwaluha, yabghudul fasaqu baghadihi lisyai'il fasiq. Yaitu, subhanallah, dengan saq bejigar, Allah sangat benci. Tetapi Allah sangat benci koleq njuk dengan toaq saq bejigar. Kanak-kanak males sembahyang, Allah benci. Laguq dengan toaq males sembahyang, Allah sere meriq. Jamaah niki silaq. Andin temeriq kanak sekali, ni saq toaq-toaq bengel ni, 10 kali, 100 kali temeriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun silaq mangkin, berembe yaq tatapeq diriq. Enggaq-enggaq niat tiang tunas sama pelungguh senamian. Enggaq-enggaqan enget diriq santat wah toaq, santat yaq aru mate. Lamun enget saq due niki, insya Allah kita akan selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, lile-lile santat toaq, jamaah. Silahkan orang lain jalan-jalan, silahkan orang lain mondar-mandir. Tapi kalau kita yang sudah tua, masya Allah, malulah. Jangan ditegur oleh orang lain. Mari kita tegur diri kita sendiri dengan ketuaan kita, jamaah. Yang kedua, jamaah, as-sani, yabghadul bakhala'i wa yabghaduhu lil ghana'ul bakhil. Ingat-ingat, ya bakhilul asyaddu. Allah Subhanahu wa Ta'ala meriq koleq njuk dengan pelit, tetapi Allah sangat benci koleq njuk dengan sugih saq pelit. Lamun jeleng pelit, nin kembe-kembe, nin araq sin yaq beli beras. Laguq lamun sugih kene ndeq bedoe kepeng, lekah kan. Nah, silaq mangkin. Kalau ada ibu-ibu yang kaya hari ini, sedekah. Jangan pelit. Kalau orang miskin pelit, wajar. Wajar. Ndeq bedoe kepeng. Sedekah, ndeq bedoe kepeng. Neneq, ndeq bedoe kepeng. Wajar. Tetapi lamun sugih ndeq bedoe kepeng, Allah akan murka. Baraq ceriten saq baruq eno, ini langsung dokah. Ini langsung tuglak jari lepra. Ini mate sampi jamaah niki silaq. Nah, inilah kalau orang-orang pelit. Hati-hati kita jamaah. Yang ketiga jamaah, wassalis, yang ketiga, yabghadul mutakabbirin, yabghadul lil fuqara'il mutakabbirin asyaddu. Sombong. Koleq njuk dengan sombong itu biasa, laguq lamun dengan jeleng sombong sangat temeriq isiq Neneq. Semelem sombong, kerek. Iye, base Bodak niki silaq nggih. Base Bodak niki silaq, niki silaq. Iye aran sombong, nah, silaq niki silaq. Ndeq silaq niki, la ilaha illallah. Mun tao diriq jeleng, serening saq pade jilbab ngaji dengan sugih. Lalu berutang tu, lalu susah. Ndeq sombong, lalu kembe-kembe, biase-biase. Ndeq milu-milu man. Kadeq saq pade rue, kance seninen Pak Kades. Seninen silaq niki jamaah. Pak seninen Pak Kades bejowo, milu bejowo. Nah, silaq mangkin. Biasa-biasa. Biasa-biasa, subhanallah. Makanya tiang bangga sama jamaah-jamaah sini. Biasa, ndak ada yang norak-norak jamaah niki silaq. Biasa silaq. Makanya, ya sudahlah. Kalau kita kerek, ya kerek. Sudah silaq niki. Kalau kita miskin, ya sudah miskin. Ane ye rue, ye saq kanu lalu ni nangan silaq niki jamaah. Kembe saq bepenampilan, no endah lontat, no. Timaq bepenampilan, mulai nges-enges. Mulai jeleng-lengeng. Nah, silaq niki, iyo ni tiang. Tesuruq solah-solah tambah pakaian. Ane masih do iye doang rue. Tetep kate kedip siq balu-balu ni mutung barang. Ni nangan silaq niki jamaah. Ya susah, no, silaq niki jamaah. Susah. Silaq karah, lamun munafik niki susah silaq. Ya. Ya. Kalau ada wajib beli. Ha, lamun araq dendeq beli ni jamaah. Karena kewajiban kita di dunia ini adalah menikmati hidup ini. Lamun bedoe kepeng, beli jilbab lueq-lueq jamaah. Laguq dendeq kredit. Ha, niki silaq. Bener. Ini nah namanya qanaah. Lamun bedoe kepeng, beli. Ni la ilaha illallah, kemeletan beli es krim. Silaq niki. Bani beli. Bani rasaq tokol kance karah, karah rase es krim. Muni silaq niki jamaah. Nin bani beli dendeq. Lamun araq kepeng meli. Laguq dendeq, nah, sombong mengkerek karah silaq niki jamaah. Nah, silaq. Jelas silaq niki. Nah, Nanti yang bangga sama ibu-ibu di sana, bapak-bapak, ya sudahlah, kita tampil biasa-biasa sajalah. Biasa-biasa sudah. Hari ini qanaah, sila qanaah menggunakan apa yang diberikan oleh Allah kepada tiang pelinggih senamian jamaah. Nah, inilah jangan mengundang murkanya Allah dengan kita menggunakan nikmat Allah di luar kemampuan kita, jamaah. Maknanya apa? Kalau kita kaya, mari kita bersedekah banyak-banyak. Kalau kita miskin, kita terima kemiskinan kita. Jangan mau ikut gayanya orang kaya, jamaah. Yang terakhir, ya kalau kita sudah tua, jangan ikut gayanya anak muda. Araq dengan toaq, mohon maaf, niki umur 70 tahun, jalan-jalan kadu lepis. Allah. Astagfirullahaladzim. Allah. Dateng leq mall. Dan sampai diri silaq niki. Astagfirullahaladzim. Nah, silaq mangkin nggih. Yang tunas sama ibu-ibu. Meno wah belepis-lepis. Silaq lamun wah toaq jaq. Baraq ruan apa ruan? Baraq ruan kebangu kerek. Ruan silaq niki jamaah nggih. Nah, silaq mangkin. Alhamdulillah. Niki silaq. Biasa-biasa saja niki silaq. Agar kita aman dalam hidup niki. Subhanallah. Tiang mangkin engkah beselana, mbe-mbe lain bekereng. Jamaah niki silaq. Allahu Akbar. Lain jaq beselana, tentu lain nani jaq nit semel. Wah toaq. Jamaah niki silaq. Ya Allah. Nah, niki silaq nggih. Kita tampil sesuai dengan keadaan kita. Kalau kita tua, kita mari bersifat dengan tua, berakhlak dengan tua, beribadah dengan tua. Kari sekali niki, lamun wah toaq, silaq bepakaian toaq, bejap baraq dengan toaq, beribadah baraq dengan toaq, sembahyang baraq dengan toaq, jamaah. Lamun meni tetapi diri, insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya, di dalam hadis ini juga Rasulullah, seorang ulama niki juga berkata, jamaah, "Wa yuhibbu salasatun taprun hubbi li salasatin minhum asyaddu." Allah mencintai tiga orang, tetapi tiga orang lebih dicintai oleh Allah. Si penembe jamaah, yang pertama, al-awwalu jamaah, yuhibbu, nah, yang pertama itu adalah yuhibbul muttaqin wa yuhibbul lisyabbil attaqidu asyaddu. Dengan saq bertakwa, tetapi Allah sangat cinta kepada anak muda yang bertakwa. Saq bajang-bajang lebih pacu ibadah, itu lebih disukai dari oleh Allah. Lamun ite toaq pacu, wajar, wajar, wah toaq. Wajar. Laguq lamun masih bajang ngaji, itu yang tiang senangi, manik Allah Subhanahu wa taala. Makanya tiang lihat ibu-ibu banyak yang masih muda niki yang ngaji jamaah. Laguq muda-muda, mohon maaf niki, wah kerut susu silaq niki nggih. Nanggaan silaq niki nggih. Paran diri tajem demi mabajang, mabajang laun silaq niki nggih. Nah, silaq. Ada saq jelas silaq niki nggih. Bajang-bajang meno wah silaq niki nggih. Nah, silaq. Nah, subhanallah, bangga silaq niki nggih. Ada saq jelas silaq niki jamaah. Subhanallah, makanya orang muda itu disukai kalau dia ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu, kembe ngeleleq demi kena kerut. Searan selapung kerut jaq badeq niki silaq. Wasani, saq kedua. Napi yang kedua niki? Yuhibbul ashayai wa yuhibbul lil fuqara'is sahih. Dengan murah sangat disukai oleh Allah, tetapi dengan jeleng saq murah lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Biase lamun jeleng pelitan. Lamun jeleng pelitan. Ni biase pengalaman tuan guru ni. Giraq tetunda. Giraq tetunda. Mun dengan sugihan, subhanallah, ape sen pekandok jamaah, meni-meni ke belempah. Meni-meni ke belempah, padahal sugih. Laguq enggaq nunik, iye tetes sugih-sugih ni minangan. Nah, lamun saq jeleng-jeleng jamaah, meni-meni ke belempah jamaah ni kesini. Nah, normal nah. Mulai dengan jeleng je, angkaq ceritaan. Lamun tame jok dengan sugih, belum tentu tepinaqan kupi. Nah, coba jok inaq-inaq ni, jaq, bareng tame, silaq, silaq. Oh, ni jamaah niki silaq. Nah, Nah, ye ruen silaq niki nggih. Biasen murahan dengan jeleng kance dengan sugih. Kembeq takut lalo-lalo harte jamaah. Wah, sekali tiang becerite niki nggih. Tundang siq dengan sugih. Subhanallah. Ni jaq mudahan dengan siq dengan-dengan sugih ni. Masya Allah. Kasolah cik tepecan napi. Takaqan solah. Takaqan solah jamaah niki. Puntiq, araq salak, araq apel, araq anggur beaq. Masya Allah, alhamdulillah, ni nangen niki silaq jamaah. Masya Allah. Ui, bismillahirrahmanirrahim. Dalem angen karena dengan sugih ni, lueq awon-awon. Ni nangen niki silaq jamaah. Meparan jaq tepetaeq awon-awon niki demen sugih. Subhanallah, tepetaeq gerupuk doang jamaah niki silaq. Allahu Akbar, isin gule 2 kilo jamaah niki silaq. Nah, ye ruwet silaq. Ndeq menaq sugih mun murah. No way jamaah niki silaq. Hei. Nah, silaq mangkin. Hei, sugih-sugih niki silaq. Barang-barang murah silaq niki nggih. Nah, ndeq enggak. Ite ni kadang-kadang kan mau hormati dengan sugih. Ui, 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 kene niki silaq. Anu pelit. Coba lampaq kance dengan sugih. Wajib demen beli bakso kene. Side bayah. Anu ni jamaah niki silaq. Nah, silaq mangkin yang teicanin jeleng siq Allah. Jangan kalah. Mari kita banyak-banyak bersedekah dan bermurah hati agar kita dekat dengan Allah dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yuhibbul mutawadi'in wa yuhibbul mutawadi'il ghaniyun asaddu, jamaah. Ingat-ingat, jamaah, orang yang merendah itu adalah sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ingat, orang kaya yang merendah itu lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite jeleng merendah, wajar, jamaah, ndeq naraq yaq gayean. Tapi orang-orang kaya yang merendah itu lebih disukai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tiang tunas sama pelungguh senamian, apapun bentuknya kekayaan, jangan pernah membanggakan diri, jamaah. Eleq te tem sugih, liwat leq bodo beraq, ndeq naraq kene ni, jamaah. Inget-inget, te tao menges. Kan ie unin gubernur, inget kan gubernur? Ie unin gubernur. Side nu enges, jamaah, Marisa Haque lebih inges, jamaah niki silaq. Biasa dedeq paran diri enges doang leq dunie, ternyate liwat leq tu paling lengeq, jamaah niki silaq nggih. Lamun mele jari paling dengan enges, silahkan berangkat ke Irian Jaya. Wajib menjadi dengan paling enges leq tu, jamaah niki silaq. Nah, dedeq sombong, kalau kita kaya miskin, jangan pernah sombong, agar Allah menyayangi kita. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga laeq Nabi Musa pernah lalon beketuan juk neneq. Neneq lain beketuan. Napi basen Nabi Musa, jamaah? "Ya Rabbi, man abghadaka halaqika ilaika?" Sai paling memeriq makhluk meleq dunie ni? Ha, lamun bedoe telu sipat ni, wajib paling tekemeriq isiq neneq. Wajib paling dibenci oleh Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya Musa, araq telu Jok meriq leq dunie ni, leq dunie sampe akhirat. Bahkan lamun yaq mate lemaq leq jelo kiamat, ndeq yaq engat. Ndeq tetengat siq neneq, sai tetaq saling engat. Lemaq leq dunie, leq akhirat, enggaq-enggaq tujuan penenteng kita hanya menuju Allah. Ndak ada yang lain. Suami kita lupa, istri kita lupa, anak kita lupa. Yang kita inginkan adalah berembe rue yaq bedait kance neneq. Kita rindu ingin melihat Allah. Kita rindu ingin bertemu dengan Allah. Lamun yaq bedoe telu sipat niki, seumur irup dunie, seumur irup akhirat, dem yaq tecingakin isiq Allah, kance ndeq yaq bau serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, jamaah, man takabbara qalbahu, dengan saq sombong aten. Aten sombong. Timaq jaq merendah-rendah laguq aten sombong, ndak ada gunanya, jamaah. Hati ini harus lembut, ye ampoq lalo ngaji, ye ampoq lueq zikir, ye ampoq lueq istighfar. Kadin saq ndeq lembut, ndeq sombong ate. Hati ini merendah. Merendah, jamaah. Hanya satu konsepnya. Di mana-mana kita ngaji, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub," manik Allah. Hanya, searan hanya nonggak, base Bodak. Base niki enggak. Ala enggak. Bizikrillah tatmainnul qulub, enggak. Dengan zikir kepada Allah, ate miaq jari tenang. Mbe kena zikir juk neneq? Bukan hanya kalimah la ilaha illallah, tapi lalo ngaji juga teicanin tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Inget-inget, zikir ni ndeq seroning la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan. Di dalam zikir itu, berangkat ngaji juga zikir, duduk ngaji juga zikir. Segala-galanya yang berbuat kebaikan termasuk zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang akan menjadikan hati pelungguh senamian lembut dan tidak dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jamaah, wa ghalzan lisanah, dengan saq kasar puniq-uniqin, semele-mele ngeraos. Oi, kasar, jamaah. Pokokne mbe aran kasar, pelungguh bisa contohkan. Kasar, semele-melen puniq dengan, semele-melen raos dengan, semele-melen kerumun dengan. Ite aran, ye aran unin tersebut di dalam kitab, wa ghalzan lisanah, dengan saq kasar puniq-uniq leq dunie niki. Makanya sila hormati suami. Kalau dia salah, sudahlah, ndeq sempat lalo nadeqin bae. Ndeq ilah baru salah, sekeq semamen, telu jelo nyempate. Nah, Allah. Maraq unin cerite ne leq Das Atlatik apa aran niki. Araq dengan nine ngomeh leq semame ni, jamaah. Subhanallah, akhir gedek lalo semame ne. Mun teteteh juk dalem lingkuq. Teteteh juk dalem lingkuq, nyelontak kejim saq leq dalem lingkuq no taek, jamaah. Apa unine? Sai nteq ngerumun sejelo semalem tu dalem lingkuq uni, jamaah niki sila. Nah, di dalem-dalem lingkuq ngerumun sila niki, jamaah. Nah, sila kadi saq molah, mulai bibir ini lembut, berkata yang baik. Wa qulu qaulan syadidan yuslih lakum a'malakum wa man yaghfir lakum dzunubakum wa man yuti'illaha wa rasuluh faqad faza fauzan azima. Jaga raos, jaga uni, sai-sai jaga raos, jaga uni, yang teicanin kemenangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, inilah makna tiang pelinggih senamian ngaji, yang banyak raos sudah lemah raosnya, yang keras hati sudah lembut hatinya, jamaah. Yang terakhir adalah napi, jamaah? Yang wa da'ifa yaqinuhu, dengan saq lemah keyakinan, jamaah. Susah lemah keyakinan, teperunian mercon palang. Nah, yang pun tesuruh tetep zikir, ising do, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kadi saq ndeq tinje, teni ndeqman kembe-kembe. Semame belauq nie palang. Nah, biasa nah, kadi saq keyakinan kuat. Keyakinan kuat kita cari dengan menuntut ilmu, berzikir dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup pengajian kali ini, tiang akan menyampaikan perkataan Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Napi basen Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, wiq sampun tiang sampaikan di majelis dan tiang ingatkan sekali lagi sebagai penambah lamun niki jamaah, denik sande wah dengah leq dengan lain, taoq dengah niki jamaah. Napi basen Imam Ghazali jamaah, alamatul i'radillahi anil abdi, cirin dengan, tande dengan temeriq isiq Neneq. Inget-inget niki. Ciri orang dibenci oleh Allah. Napi basen Imam Ghazali jamaah, istiqalahu bima lam ya'nihi, teicanin repot isiq barang saq ndeq begune. Nah, ibu-ibu apik-apik, lamun wah mulai girang begutu raos dengan, tandem temeriq isiq Neneq. Lamun wah mulai ngawak-ngawak, tidak berguna, ndeq naraq kene tokol, lalu jalan-jalan, toto lain ndeq naraq kene. Kalau jalan-jalan ngaji itu bagus, tapi kalau cung deng dong deng dong deng dong deng, ngeliling kiri kanan ndeq naraq kene, tande temeriq isiq Neneq niki silaq. Makanya gunakan hidup ini baik, banyak-banyak ibadah, banyak-banyak zikir. Itu saja kuncinya kok. Mau kiri kanan ceramah, tetap kembali ke ibadah. Mau kiri kanan ceramah, tetap kembali kepada zikir. Mau kiri kanan ceramah, tetap kembali ke istighfar. Jamaah, itu saja pokok dari semua ini. Tuh, leq tekelilingan laguq tulang jek sekeq agar kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget-inget, lamun mulai temeriq siq Neneq, yaq tetebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegawean saq sie-sie, jamaah. Yang kedua, jamaah, wa in amra'i zahabat sa'ah min umrih fi ghairi ma khalaqa lahu la yazidu an tatula alaihi hasratahu. Sai-sai peliwat waktun sesejam doang, sesejam menggunakan waktun sie-sie, ndeq naraq begune, jamaah, yaq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala seumur hidup penyesalan, seumur hidup susah. Silaq bae, lamun girang ndeq naraq kene dateng bale, silaq bae ibu-ibu girang ngerumpi, dateng bale wajib susah. Kanak-kanak tokol tesempataq, ie ruem ndeqman meriap, laguq nie ndeqman meriap. Kanak tesempataq. Nah, niki silaq nggih. Nah, bapak-bapak juga begitu. Hei, lalu nganggur, tebuk ton toko, lalu ngerumpi, kemalem ngeraos kance dengan lain, oleq-oleq seninen mun sempataq dimen ndeq teperiap. Jamaah kembeq beras ndeq naraq sina meli. Nah, niki silaq. Kadang saya ingat bapak-bapak niki dendeq momot. Dendeq nganggur tetep taoq. Lalu boyaq rezeki, lumbar boyaq rezeki. Dendeq saq ibu-ibu kite ndo sempataq. Ie no ruem ndeq meriap ie. Ndeq naraq tama sayang ini aku. Teu ini jamaah niki silaq. Baraq kene berembe taka sayang, beras ndeq naraq ini kene silaq niki. Insyaallah sadar jari dengan mame silaq niki jamaah. Nah, silaq niki jamaah nggih. Kade saq wikan. Yang terakhir, apa katanya Imam Ghazali jamaah? Yang terakhir niki, "Wa man jawazal arba'ina wa lam yaglib khairuhu syarrihi falyattahin ilan nar." Sai-sai berumur lebih 40 taun. Sai-sai berumur lebih 40 taun, namun kebaikannya lebih sedikit daripada kejelekannya. Lueqan lengeq daripada solah. Napi basen Imam Ghazali, "Falyatajahan ilan nar." Antihin, deme mate wajib tejelaq juk nerake, jamaah niki silaq. Nah, tiang tunas sama pelungguh yang berumur 40 ke atas ini, mari kita singsingkan hati, singsingkan jiwa, semangat untuk kita selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki silaq, lamun wah 40 jaq mulai tiaq tobat. Ie kene niki silaq. Adeq nomor 40 uiq taoq ngelining-lining, adeq enu bajang jamaah. Lamun mangkin jaq cukup kita serahkan diri dan kita sudah bertengger menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahalazim, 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 Astaghfirullahal azim, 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 astaghfirullahal azim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala illa billah. La haula wala quwata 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 illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah. Ya Allah, ya Qadim, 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 ya Allah. Ya Allah, ya Qadim, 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 ya Sami'u, ya Basir, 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 ya Sami'u, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir. Allahumma ya qadiyal hajat. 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 Allahumma ya rafi'ad darajat. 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 Allahumma ya dafi'al bala. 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 Ya Latif, ya Latif, ya Latif. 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 Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la